Na tur hoben ku ta deseá un forsa positivo nobo, un oportunidat positivo i nobo den nan bida. Sea bo ta na skol i bo a kaba skol, bo no tin trabou, inskribí den formashon sosial. Pone ku bo no a sigui skol pa un motibu òf otro, inskribí den formashon sosial. Formashon sosial ta un programa pa básikamente i fundamentalmente duna bo un oportunidat nobo pa un bida nobo. Mi ta hasi un apelashon tambe na e mayornan, sea ta tata i mama ta den bida di nan yunan òf ta un mama soltero òf un tata soltero, boso ta sinti ku boso yu òf yunan mester di un oportunidat nobo pa nan por haya un guia, ademas di loke boso mes ta hasi kaba komo mayornan den nan formashon i edukashon, inskribí nan den formashon sosial. Tionan, tianan, primonan, wela, welo, si bos ta weita ku bos tin sernan kerí den boso famia ku hóbennan, si ta nietonan, nietanan, òf nieta ainda no, pero nietonan ku lo mester di oportunidat nobo pa un bida nobo, inskribí nan den formashon sosial. Ta opvio ku komo gobièrnu nos ta realisá ku tin hopi mayor ku kier duna nan yunan un bida nobo, pero tambe nos ta realisá komo gobièrnu ku tin mayornan ku tin nan propio luchanan, difikultatnan ku nan ta pasa den ku ta hasi ku kisas ta imposibilitá nan pa por forma un forsa lamentablemente positivo den bida di nan yunan. Gobierno ta sinti e necesidad pa asumi e rol pa ta un di dos tata, un di dos mama den bida di yunan unda cu e mayornan por ta presente o no por ta presente, unda cu e familiarnan no por ta presente. Nos ta realisa cu como gobierno bo no por laga yun mucha, yun hoben desampara den nos comunidad. Den momento cu bo laga un hoben desampara, e ta bira un riesgo pa su futuro, ta bira un riesgo pa su propio mihó porvenir. E por coy mal caminda. Nos kier pa tur coy bon caminda. Y unda cu nos no logra, pero toch e esfuerso a wordo haci cu ojalá por laga nan marca den nan bida. N'e momentonan aki nos tin 11 hoben cu a inscribi p'e programa di 25. Nos kier p'e ta hopi mas.